كانوا معايا ومن بعد اب راحوا اليوم وغدوه ما كانوش ما لقاوهوش ديسباري كاين اللي وصلوا كاين دونك فوالا هي تبدا الحرقه هذه تبدا بفكره لانها يستوعبها العقل تاعك وتتطور كما يقولوا اشاك فوا من بعديك تبان لك حاجه عاديه حاجه نورمال بون كيما انا كيما كسرت لي في الدوبي ومن بعد كيسيد هذه ركبت في الفلوكه فريمون لي تبدلت حياه تبدلت الحكايه كومبليتمون مع لي فاك تاع البحر 4 جور وانا في الماء نسنى في الموت هنا نموت هنا لا سيدي سان فريمون ما تنجمش تيماجينيها مخلا بون هي ربي سبحانه لي صافي تقدر تقول منعنا باسكو في لي كور تاع جيجل لقينا واحد البابور حابس فينالمون في البحر اون بان لي رحنا له طول و قال فوالا حنا هاي كيفنا هاي كيفنا هاي كيفنا هاي كيفنا يبداونا دخلونا عيطوا لا ماريا جاو داونا بعديك عدينا للشرع بون افون ما نخش للشرع دخلت لوبيتال باسكو فريمون صاي 4 جور ما كليت 4 جور ما شربت فضيت سا سي دي فاتمون دو حراقه ديسباري سميتها المطر تاعر اتيليزيت فيها لا كاليغرافي سي دي مولي اتيليزيوهم بزاف لي جون لي يروحوا يحرقوا بار اكزومبل كيما ياكلنا الحوت وما ياكلناش الدود بلاد ليكي حرقه روحوا روما لي جو دو مو هادوما بون هادي كان سي ان دوكيمو اوفيسيال لي مدهولي ديجا اون 2007 اتيليزيتو وخدمت فوقو لو بيرسوناج هذا بليس لو كود بار هذا الكود بار سي حاجه اوريجينال فوق لو دوكيمون هذاك اوريجينال دونك سي حاجه اللي تبع بعضها وهذه سي دي شوسير اللي دميتهم من لي بلاج صافي ان سيمان كاكا وانا نلم في لي شوسير هذوما باسكو تبع لو سوجي تاع ليكسبوزيسيون لي فاسمون الفاسمون كو حاجه قاعده تروح دونك ايتيلي لميت بزاف دي شوسير عندهم بزاف هما في الماسا دي بون قد قادر يكون 20 سنه قادر يكون 10 سنين قادر يكون 5 سنين كلاهم هذاك الملح اي با ايتيلي زيتهم انا في نافر وعطيتهم لا كولير نوار باسكو لا كولير نوار سي لا فان مارشو كراف هذه لا بيرفورمانس Fouad, qui a eu une expérience personnelle très intense, puisqu'il a essayé de prendre la mer pendant 4 fois et qu'il a été attrapé la 4e fois par les gardes-côtes algériens, qui a été emmené à l'hôpital parce qu'il était en hypodermie. Et qui a ensuite été emmené au tribunal et qui a été condamné parce qu'il avait essayé de fuir clandestinement le territoire. Et qui, à la 4e fois, en rentrant chez lui, trouve enfin une convocation de l'école des beaux-arts de Hanaba et donc s'inscrit à l'école des beaux-arts de Hanaba. Et il devient cet artiste que nous connaissons aujourd'hui.
et un artiste marqué, très marqué par cette expérience, parce qu'il a vécu cette expérience dans son corps, il a vécu cette expérience dans son, c'est sa vie qu'il nous apporte ici. Là, on est dans la disparition, dans l'effacement total, radical des corps. Et ça, je trouve, c'est extrêmement intéressant. Dans cette œuvre, on voit la pertinence de l'artiste et la qualité de l'artiste, c'est que sur ce simple procès-verbal agrandi, il va dessiner un corps, il va dessiner un corps qui est télescopé, puisqu'on ne voit que les pieds, bon, pratiquement les pieds sont démesurés, mais il va l'installer sur un code-barre. Il va l'installer sur un code-barre. Ça veut dire qu'il nous apporte, en même temps qu'une vision artistique de la chose, il y a un message politique. Un message politique. Et ce message politique, il nous dit que les corps des hommes sont comme des marchandises. Même pas des marchandises, puisque les marchandises, on essaye de les protéger, on fait en sorte qu'elles soient en bon état pour pouvoir les consommer. Les corps des hommes sont consommés par le temps, par la vie, par la mort, par la mer, par les poissons de la mer, ils disparaissent.